Boa tarde. Tanau. Dari rebut. Right. Tagaytay. Hagi tong taal bay? Ah, ito para yung talo. Ito yung taal. Taal. Init ito. Taal. Ito yung vulkan ko. Init yan. Oo. Churik ko ba? Pwede daw. Video na ako. Kaya yung pangguhan eh. Sige, kagwapo sa bukid guys. Dagat mo na. Ano? Okay guys. Busing na mo, busing. Ang talo. Unang taal, kanang abukid. Nawis, Tagaytay ron. Tagaytay! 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 Asa taron bay? Asa taron? Tagaytay! Tagaytay! Guys, thank you guys sa overview oy. Busing na mo, busing. Tagaytay, tagaytay.
Ah, meron sa Tagaytay. Hello, sabo juga si mga sawa na guldo na nakay Merry Grace. Wow! Warya, uy! Nindot sa Tagaytay, uy! Uy, awa, nakikita! Si! Okay. Guys, kung makikita nyo ng building na ito, nato sa Tagaytay. Yan. Bukit na kini ba dong? Dalikot.